Ba bhhailm sa córaíon inis faoi bheith mothú sábháilte agus neamh-shábháilte. Tá sé go cheartain ar fad a bheith mothú sábháilte. Ach cé a chiallaíonn sé sin? Má bhaithínta sa sábháilte tá tú ar do compórt, tá tú compáirdeach, tá tú sásta. Ach má bhaithín tú neamh-shábháilte, beidir go mbeadh pianna do bhollag, beidir go mbeadh do chraí a preaba, beidir go mbeadh a corális. Mar sin, breanú muid ar chopla pector an seo ar a glár, ach déanú muid amach a mbeadh tú mothú sábháilte nó neamh-shábháilte an sin. Tá dhá fector ar a glár inis. Breanú muid ar a gceann seo ar dús. Céir deicinn tú? Fecinn muid tealach, I luganéonsaí ar a tolag, choladh na gáirí agus sásta. Measú, a mbeadh tusa ag mothú sábháilte nó neamh-shábháilte ar an tolag an sin. Sílim sé go mbeadh tú ag mothú sábháilte an sin sa bector sin. Mar tá meanga gáirí ar choladh sa bector agus iad go brá sásta. Agus ar a tíobh eile? Ó, a bin meanga gáirí? Ní há, tá an máda sin is spáint fiacla. Agus an mreanín an máda cardúil? Ní bhreanín. A mbeadh sa mothú sábháilte nó neamh-shábháilte gá bheith an máda sin na tíochta de chró. Go díreach, ní bheith an mothú sábháilte. Bheadh tú ag mothú neamh-shábháilte gá bheith an máda sin I tíocht I de chró. Ítach. Mreanú muid ar féad eile? Cé tar bun an seo? Cé deicinn tú sa géad cheann? Cailín beag go siúpadóireacht le tSamhain. Cé deicinn tú sa dára ceann? Tá muid siúpa I ríist ach bhfuil mamí nó dadí le feiceáil go siléir an sin? Níl faríar. Meastar bhfuil an gasar beag bailí ar stré an sin, bailí mú, sgon iad an ná mamí nó dadí eiceáil sa siúpa? An mothútha sábháilte nó neamh-shábháilte an sin. Bheadh tú mothú sábháilte le tSamhain nó le duine fásta nach mbeadh, ach bheadh tú mothú neamh-shábháilte a mbeadh tú bailí mú nó bailí ar stré sa siúpa. Is cé bheadh le dianad a mbeadh tú bailí mú? Cé dhéaná? Dín seo go rinne cinnta tá gobar sa siúpa go díreach. Chosús ag duine cinnt le édaon siúpa orb agus dín seo thárób go raibh tú bailí ar stré agus dheofadís mamí nó dadí chuit. Iontacha leog. Cé tá tarlún seo? An seo cé deicinn muid? Cúigear is sprí le chéile sa glós. A mbeadh tú mothú sábháilte an sin? Bheadh cinnte tá choladh na breanú son na sásta an sin. Ach sa géad cheann eile cé tá tarlú. Tá grúpa gasú de sprí le chéile sa glós ach tá duine bháin fácaí le hain. Measú mbeadh tusa I mothú sábháilte nó neamh-shábháilte a mbeadh tusa fácaí le hain sa glós. Go díreach, bheadh tú mothú neamh-shábháilte. Ní bheadh tú sásta, ní bheadh tú ar do compórt. Agus cé a cheart a tí dhéanamh má bhín tusa nó duine cinnte le fácaí le hain ar a glós. Go díreach, inis go bhún sóra. Cé tá tarlún seo? Tá muid sa rang inis. Tá grúpa gobar le chéileann seo agus tá duine bháin site le hain an sin. Mbeadh tú mothú sábháilte agus tú fácaí le hain sa rang a an airead? Ní bheadh tú mothú neamh-shábháilte. Nach mbeadh. Níor cheart duine be ágáil lob hain ar scoil a riamh.